Il pleuvait ce matin-là, une pluie fine et silencieuse, presque respectueuse du deuil qu'elle accompagnait. Louise tenait dans ses mains une vieille enveloppe froissée, usée par le temps, mais jamais ouverte. L'écriture sur le devant était celle de son père, disparu depuis 20 ans. Elle s'était toujours demandé pourquoi il était parti du jour au lendemain, sans dire un mot, sans un au revoir. Sa mère n'en parlait jamais. Elle répondait simplement « Il a fait ce qu'il croyait juste ». Louise avait grandi avec un vide, un père vivant quelque part, absent, mais toujours là dans chaque souvenir manqué. Le premier vélo, la première chute, la première victoire, à chaque moment où elle aurait voulu qu'il la serre dans ses bras. Ce matin, alors qu'elle vidait le grenier après le décès de sa mère, elle était tombée sur une boîte. Dedans, des photos jaunies, des jouets d'enfance, et cette lettre. Elle s'assit lentement, ses mains tremblaient, elle ouvrit l'enveloppe. « Ma petite étoile, si tu lis ces mots, c'est que le temps m'a échappé. Je ne suis pas partie parce que je ne t'aimais pas, je suis partie parce que je t'aimais plus que ma propre vie. Quand tu avais 2 ans, on m'a diagnostiqué une maladie incurable. Les médecins m'ont dit que j'avais peu de temps, et je ne voulais pas que ton souvenir de moi soit celui d'un homme qui s'éteint lentement. Alors, j'ai pris la décision la plus douloureuse de ma vie, disparaître. Je suis allé loin, très loin, j'ai écrit des lettres, plein, une chaque anniversaire. Ta mère les gardait pour plus tard, mais elle m'a promis de te les donner quand elle sentirait que c'était le bon moment. J'espère que tu as grandi forte, que tu as ri, aimé, tombé, relevé. J'espère que tu ne m'as pas trop haï. Moi, je ne t'ai jamais oublié. Pas un seul jour, pardon. Et merci d'avoir été mon plus grand bonheur. Ton papa. » Louise pleurait, pas des larmes bruyantes, des larmes lourdes, silencieuses. Elle resta là, longtemps, la lettre contre son cœur. Elle ne savait pas si elle pouvait lui pardonner. Mais elle savait une chose, elle n'était plus en colère. Elle était juste triste. Et quelque part, dans le silence de la maison vide, elle murmura « Je t'aime aussi, papa ».